we county yo Mheshimiwa Amos Nyaribo nigo aenekire ngabesa teyo yanyara ko bakegosira kurwa sekegancha kya World Bank niga go chamaga yo mosenata we county yo okongo mogeni kubwato kachikwana buna nigo ekegancha kya World Bank yatenendrie esiro yabo gocha se county Nyamira sekeringa nigo obutumiki obubebwe nibo bogendrete konekiwa Nyaribo kukwana samatanga Samson Omae nigo ase anyar asense mu bunge ya Borabwe county Nyamira niga singirire ngamagendro nigo agendrete konekiwa nekegancha kyo kya World Bank nigo kirachi konekia kogenderia amagendro nechiwa sekitu cha World Bank umugambi ko kwanda maruba yochoire esechi barasi umo Nyaribo lile chiwa sekitu cha World Bank ngomaite gasongora sana maruba likirwa ku World gavana na ibusana dokongo mogeni akora kwa samatanga chiwa sekitu cha World Bank cha imaitine ene ari gotoka na wanale ko mogoni kedo tete gosa Chiriuza Nyamira kura ntene timu yao chitumike buya sota nyachigokonya abantu abanaendo tebinero kongunganere akanera matange kaminango taruko otokororo ebintu biryago kwana naye gwakwana atomanya ingogotebeke ingota gotebeke eira twaruyete ekaromwa mwatochorete. We thank you, we have to respect it. And elio moerio neria abantu barwata na chiwe senje asire Nyamira besa teyo yasire no ndururu amangana siasa weka kando kwanza morigererie the reasons why ekiagara no moina narika rirube efani na beotenena arafu weka February meet cheirani uchibesa besa teyo yasire no na yamo